Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws los nrog kuv saib kuv qhov nyiaj YouTube lub hli nram ntej thiab lub hli no seb tau ntau npaum li cas. Xws li muaj ib co tij laug nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab Kaus Loos yom, kuj hais tias, o, peb kuj txhawb nqa koj kawg nkaus li, tsis paub hais tias koj tau nyiaj npaum li cas thiab qhab niaj ntau npaum li cas. Thiab tsis tas li ntawd los Kaus Loos thiab Tsa Lis xws li cov phooj ywg uas peb ib txwm ua ke, lawv kuj hais rau kuv hais tias tsis ntseeg hais tias koj yuav laib nyiaj tsawg li, koj yuav tsum laib nyiaj ntau xwb vim rau qhov ntsia koj cov view ntawm koj cov video mas nce zoo heev. Yog li no hnub no kuv yuav muab thaij qhia rau sawv daws saib na hais tias kuv cov nyiaj ntawd tau tsawg los tau ntau, es cov niam cov txiv sawv daws npaj siab nrog kuv saib na. Sawv daws sib cog los mus saib kuv qhov nyiaj YouTube na, seb tau ntau los tau tsawg. Sawv daws kuj xav xav pom, kuv los kuv kuj xav xav pom thiab seb ho tau ntau npaum li cas. Es sawv daws npaj siab nrog kuv saib na. Txhua leej txhua tus kuj xav pom hais tias kuv tau nyiaj ntau npaum li cas. Es kuv hnub no kuv yuav muab thaij qhia rau sawv daws paub hais tias tau tsawg los tau ntau thiab kev ua movie no nws nyuaj npaum li cas. Es kom sawv daws ho pab txhawb nqa thiab sawv daws ho txhob muab peb cov video coj mus tsau dog dig thiab na. Ok. Saib nawb, seb nws yuav tawm nyiaj ntau npaum li cas. Kuv tiag tiag kuv yeej siv. Ub, hnub no nyiaj tawm qhov no na, tawm 273 dollar. Ok, ok, lub hli tag los mas nws kuj tseem tsawg zog qhov no thiab na. Pov koj tib mas lub hli tas los nws nyob qhov no thiab yog nws tuaj, lub hli tas los nws yog 160 dollar xwb, tab sis lub hli no nws kuj nce zog lawm thiab kuj ua rau kuv zoo siab zog lawm thiab na, nws kuj yog 273 dollar. Ces kuv mus qhib qhov lawv xa nyiaj tuaj mus rau seb tus lej nyiaj yog li cas na yom. Ok. Ok. Ok, tam sim no lawv muab tus lej nyiaj tuaj qhov no lawm. Qhov no cov ho tsis tau tshawb los nej kuj ntsia kuv, nej kuj xyaum kuv thiab. Zoo siab ntau na, kuv twb coj nej sawv daws los mus saib kuv cov nyiaj tag li no lawm. Ces ib pliag no nej ho sib caum nrog kuv mus lav seb tau li cas, nyiaj Nplog yog tau puas tsawg lab na. Thaum qhov no kuv yuav muab ob peb lo lus coj los mus hais rau cov phooj cov ywg hnov thiab cov niam cov txiv ho pab hlub kuv thiab. Txawm ho tias kuv ho ua hais tau zoo li cas los sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab na. Kuv yuav hais ob peb lo lus rau cov kwv tij Hmoob Nyab Laj los yog sis Hmoob Nplog ib yam nkaus na yom. Xws li kuv cov video no kuv yeej ua los ua ntu zus rau hauv no, tab sis nej twb pom kuv cov nyiaj nws yeej tsis tau yom, yeej tau npaum no xwb. Tab sis ib txhia lawv kuj tseem nyiag kuv cov video coj mus rub coj mus tso rau lwm qhov li tus YouTube, los yog hais tias muab kuv cov dab neeg nyiag coj mus tso rau lwm tus thiab yom. Kuv kuj tsis xav li cas na, qhov no nej txawm ua tau li no los kuv yeej zam lub txim tau rau nej, tab sis kuv thov kom tom ntej no nej txhob ua ntxiv lawm, thiab thov kom nej muab kuv cov video hauv nej cov YouTube no yom tshem tawm thiab. Nej txhob ua li no vim rau qhov tias kuv siv kuv lub tswv yim los mus, ib hnub txawm ua tau ib daim ob daim los kuv siv kuv lub tswv yim. Txawm hais tias ua tau phem tau zoo, tib neeg yuav cem kuv yuav hais li cas los nws yog tawm los ntawm kuv lub tswv yim ces kuv yeej tsis xav li cas yom. Tab sis thov kom nej txhob muab tshem coj mus tso rau tom nej tus, los yog hais tias muab coj mus tso xwb. Yog nej yuav ua YouTube tiag tiag yom, nej yuav tau siv nej lub peev xwm los ua rau nej tus YouTube, nws thiaj li tsim nyog los yog nws thiaj li, los yog tias luag tej txhawb nqa los yog luag tej pab txhawb yus los yog tias yus tus YouTube tau nyiaj na, nws thiaj li muaj nuj nqis rau yus yom. Yog hais tias yog yus mus nyiag tau luag tej coj los tso xwb no ces nws yeej tsis tshua muaj nuj nqis os. Yog lawv cov neeg lawv tsis paub ces lawv kuj saib koj tus YouTube tab sis lawv paub tias aib no nws tsis muaj idea dab tsi, nws tsis muaj tswv yim dab tsi, nws tsuas yog mus muab lwm tus li coj los tso xwb, qhov no ces nws kuj ua ib qho rau yus poob koob poob npe thiab. Yus ho, thaum lawv paub li no lawm no ces yog cov nkag siab ces lawv yuav tsis txhawb nqa yus thiab yom, ces yus yuav ua poob yus tus YouTube thiab. Es kuv hais rau nej cov kwv tij Hmoob Nyab Laj, cov Hmoob Nplog los kuj ib yam nkaus thiab na yom. Xws li peb cov Hmoob Nplog mas tseem ua tsaug zog yom, nws kuj ntshai ntshai thiab lawv kuj paub txog kev cai YouTube thiab no ces lawv kuj nyob nyob lawv kuj nyiag nyuag qho xwb tab sis mas kuj tsis thwm li cas. Tab sis hais kom sawv daws sib hlub na yom, txhob ua li no lawm xwb. Cov Hmoob Nyab Laj mas nws, tam sim no nws muaj ib tug YouTube na yom. Kuv yuav tsis hais koj lub npe tab sis kuv hais li no xwb tej zaum tsim nyog koj yuav paub lawm thiab. Koj yeej nyiag tos ntsoov kuv cov video tawm tshiab kiag ces koj yeej muab rub coj mus tso rau tom koj tshooj lawm. Rub coj mus tso rau tom koj tshooj, kuv tsis paub hais tias koj tus ntawd tam sim no nws zoo li cas tab sis tseem saib laib thiab. Kuv tseem nkag tau hauv, kuv tseem mus saib kuv cov video tseem nyob tag nrho thiab na yom. Thov txim ntau ntau thiab hais rau cov phooj cov ywg cov nyob rau teb chaws Amelikas yom, nej kuj hais tias pab saib kuv cov video thiab pab txhawb nqa kuv kawg nkaus, tab sis ua li cas tsis paub hais tias kuv yuav tau nyiaj ntau los tau tsawg los yog tau qhab nej ntau npaum li cas, ces kuv twb coj nej los pom li no lawm, kuv twb coj sawv daws los saib li no lawm thiab pom kuv tus lej nyiaj lawm, thiab ua li Koos Loos thiab Sa Lis nkawd tseem hais rau kuv tias nkawd tsis ntseeg qhov tias kuv cov video ntau npaum ntawd yuav laib nyiaj tsawg npaum no thiab no yom. Nkawd kuj tsis tau nrog kuv lav ces nkawd kuj tsis paub tab sis kuv twb muab thaij rau sawv daws pom li no lawm. Ces ua tsaug ntau na, sawv daws ho nrog kuv mus lav nyiaj thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nej tseem yuav txhawb nqa kuv mus txuas ntxiv tom ntej na. Kuv ua tsaug rau txhua leej txhua tus tau txhawb nqa rau kuv tshooj thiab pab saib kuv cov video tas li na yom. Es kuv thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txawm hais tias kuv ua tsis raug nej siab los nej kuj cem cem kuv thiab, cem cem kuv thiab, es kom kuv ho pauv thiab kom kuv ho coj kom zoo tshaj qhov no thiab yom. Es kom peb muaj txoj kev txawj ntse na, peb Hmoob Nplog no ces tiag tiag yeej muaj cov ruam ntau xwb, yeej ruam zoo li peb los peb yeej ruam xwb na yom, ces peb tsuas ua movie ruam ua raws li qhov peb xav tau xwb no ces tej zaum nws kuj yuam kev loj zog rau nej sawv daws lawm, thiab tej zaum nws ho ua tau tsis tshua raws nej siab lawm tab sis kuj thov zam txim ntau ntau na. Txawm ho zoo li cas los yog peb Hmoob peb yuav tau sib hlub na yom. Ua tsaug ntau nej nrog kuv mus lav nyiaj na. Mus nqa nyiaj na. Yog 2 lab 2 xees 96 txhiab. Tab ntau kawg, yog muab ua li no mas ntau kawg. Thaum muab ua ib pob no tsawg tsawg xwb os. Thaum muab rhuav no mas ntau heev. Pab, lawv nyiaj ces peb rov qab mus tsev lauj.